El aceite negro salpicó mi camisa blanca como una maldición silenciosa. Y en ese instante, mientras Jorge maldecía en voz baja con ese acento catalán que me erizaba la piel, supe que no era solo un favor vecinal lo que estaba a punto de romperse. Joder. Diego. No toques eso, gritó él. Pero sus ojos, aquellos ojos color avellana que siempre evitaba mirar directamente, se clavaron en los míos con una furia que ocultaba algo más profundo. Algo que nos arrastraría a los dos al abismo. Y entonces, sin previo aviso, su mano se posó en mi hombro. No para apartarme, sino para sujetarme. Como si el mundo entero se desmoronara bajo el capó de ese viejo Seat y solo quedáramos nosotros dos en las entrañas de Girona. Me llamo Diego. Y en aquellos días de finales de primavera en Girona, cuando el aire olía a jazmín y a pan recién horneado de las panaderías del Barri Vell, mi vida era un equilibrio precario entre el bullicio de la universidad y el silencio opresivo de mi apartamento en la calle del Nord. Tenía 28 años. Estudiaba arquitectura en la Universitat de Girona. Y pasaba las tardes dibujando planos de catedrales góticas que nunca construiría, soñando con un Madrid que parecía tan lejano como un espejismo. Pero todo cambió esa tarde de mayo, cuando el rugido asmático del coche de mi vecino irrumpió en mi rutina como un trueno inesperado. Jorge vivía en el piso de al lado. Un tipo de 32 años. Con el cuerpo forjado por años de trabajo en la construcción, esos andamios que trepaba para restaurar las fachadas medievales de la ciudad. Era viudo. O eso decía el rumor que circulaba por el bloque. Su mujer había muerto en un accidente de tráfico 2 años atrás, dejando un vacío que él llenaba con cerveza Mao y noches solitarias en el balcón compartido. Alto, con barba incipiente y un tatuaje desvaído de un dragón en el antebrazo, herencia de una juventud rebelde en las Ramblas de Barcelona. Jorge era el tipo de hombre que hacía que las vecinas susurraran y los hombres desviaran la mirada. Yo lo había visto de reojo durante meses, fumando en bata a las 7 de la mañana. O cargando sacos de cemento con una gracia felina que me robaba el aliento. Pero nunca habíamos cruzado más que un buenas tardes seco. Hasta que su Seat León del 98 se negó a arrancar en el parking subterráneo. ¿Sabes algo de motores, chaval?, me preguntó esa mañana, asomándose por mi puerta con el mono manchado de grasa y una sonrisa torcida que me dejó sin palabras. Yo, que apenas distinguía un radiador de un escape, asentí como un idiota. Porque ¿cómo decir que no a esos ojos que parecían haber visto demasiadas tormentas? Media hora después, estábamos los dos arrodillados junto al coche. El olor a gasolina impregnando el aire húmedo del garaje. Él explicaba algo sobre bujías y alternadores. Su voz ronca resonando contra las paredes de hormigón. Y yo fingía entender. Pero en realidad, mi mente divagaba hacia el calor de su muslo rozando el mío accidentalmente. Fue entonces cuando ocurrió, al intentar aflojar un tornillo. El gato hidráulico cedió un poco. Y el coche se inclinó peligrosamente. ¡Cuidado!, exclamó Jorge, empujándome hacia atrás con su cuerpo entero. Caí de espaldas contra el suelo frío. Y él se abalanzó sobre mí para estabilizar el vehículo. Su pecho presionado contra el mío. Su aliento cálido en mi cuello. El tiempo se detuvo. Sus ojos, a centímetros de los míos, se ensancharon con una mezcla de pánico y algo más, deseo. Tal vez. O el fantasma de un recuerdo prohibido. Perdona, murmuró. Pero no se apartó de inmediato. Sus labios rozaron mi oreja. Un roce fugaz que me encendió como una hoguera en la noche de San Juan. Me incorporé tartamudeando excusas. El corazón martilleándome en el pecho como el tambor de una sardana. No pasa nada. Ha sido el susto, respondí. Pero mi voz sonaba falsa.
traicionera. Él se levantó, sacudiéndose las manos. Y por un segundo, juraría que vi un rubor subirle por el cuello. Gracias por el favor. Diego. Te debo una cerveza. Y así, con esa promesa casual, se fue, dejando el garaje cargado de una electricidad que no era solo estática. Aquella noche, no pude dormir. Me tumbé en la cama, mirando el techo agrietado, reviviendo ese roce como si fuera una escena de una película de Almodóvar, plena de pasión reprimida y secretos a flor de piel. Girona. Con sus callejones laberínticos y sus ríos Sonyar que reflejaban las casas de colores al atardecer. Siempre había sido para mí un refugio romántico. Un lugar donde los amores imposibles parecían brotar como las flores en los jardines del Cap de Creus. Pero ahora, con Jorge al lado, todo se volvía confuso. Yo había salido del armario años atrás. En una Barcelona efervescente. Pero mis relaciones habían sido efímeras. Sombras de lo que anhelaba, un amor profundo. De esos que duelen como una espina en el corazón. Al día siguiente, el destino, o la casualidad catalán, nos juntó de nuevo. Bajé al balcón para tender la ropa. Y allí estaba él, fumando un cigarrillo con vista al río. La silueta recortada contra el puente de hierro de Eiffel. «¡Ey! Vecino», dijo sin volverse. «Ven. Siéntate. Te prometí esa cerveza». Sacó 2 latas frías de la nevera portátil que siempre tenía a mano. Y nos quedamos allí, charlando de tonterías, del Girona FC que acababa de ascender. De las fiestas de la Merced que extrañaba. De cómo la ciudad se sentía cada vez más pequeña para soñar en grande. Pero bajo las risas, había corrientes subterráneas. ¿Y tú? ¿Alguna novia que te espere en esa universidad tuya?, preguntó de repente. Su tono casual pero sus ojos fijos en el agua. Me quedé helado. ¿Novia? No. Yo soy gay. Solté. Como si fuera lo más natural del mundo. Aunque mi pulso se aceleró. Él dio una calada larga, exhalando el humo en una nube gris. Eso explica por qué me miras así a veces. Su risa fue un trueno bajo. Pero no había malicia en ella. No te preocupes, Diego. Aquí en Girona, la gente es más abierta de lo que crees. Mi mujer. Ella lo sabía todo de mí. ¿Todo? La palabra colgó en el aire como una pregunta no formulada. ¿Qué quieres decir? Insistí. El corazón en la garganta. Jorge apagó el cigarrillo contra el borde del balcón. Su expresión ensombreciéndose. Nada. Cosas del pasado. Salud. Brindamos. Pero el silencio que siguió fue pesado. Cargado de insinuaciones. Esa noche soñé con él, sus manos en mi piel. Su boca reclamando la mía bajo la lluvia torrencial de un temporal mediterráneo. Los días siguientes fueron un torbellino. Empecé a ayudarlo con el coche casi a diario, excusa perfecta para estar cerca. Reparábamos el motor entre anécdotas, él hablaba de su infancia en un pueblo de la Costa Brava. De cómo su padre, un pescador endurecido, lo había repudiado por ser blando. Yo le contaba de mis padres en Valencia. Conservadores pero amorosos. Que habían llorado cuando les confesé mi orientación pero me abrazaron al final. Jorge reía. Pero había una tristeza en sus ojos. Un velo que no dejaba ver del todo. Una tarde, mientras limpiábamos el carburador, su teléfono vibró. Lo ignoró al principio, pero siguió sonando.
Es mi cuñado, murmuró, contestando con un dime. Ramón. La conversación fue tensa. En catalán rápido que apenas entendía, algo sobre la herencia. No puedes seguir así y piensa en el niño. ¿Niño? Colgó con el rostro pálido. ¿Y yo? Imprudente. Pregunté, ¿todo bien? Él se pasó la mano por el pelo, desordenándolo. Familia. Siempre complicada. Mi mujer. Dejó un hijo. De una aventura anterior. Lo crío yo. Pero es un secreto. Nadie en el barrio lo sabe. El secreto me golpeó como un mazazo. Jorge. El viudo estoico. Padre soltero de un niño de 5 años escondido en casa de su hermana en Figueres. No lo entiendo. Dije. La voz temblorosa. ¿Por qué ocultarlo? Él se giró. Furioso de repente. Porque Girona no es Barcelona. Diego. Aquí. La gente habla. ¿Y yo? Yo no soy como tú. No puedo serlo. Sus palabras dolieron más que un rechazo. ¿No como yo? Me levanté, dejando las herramientas en el suelo con un clangor metálico. Entonces, ¿qué soy yo para ti? ¿Un pasatiempo? Huí al ascensor. El pecho ardiendo. Esa noche, el balcón estaba vacío. No dormí. Imaginando su vida fragmentada, el niño que no conocía. La mujer muerta que lo ataba al pasado. Al amanecer. Una nota bajo mi puerta, lo siento. Hablemos. Joder. Mi corazón se ablandó. ¿Cómo resistir a un hombre que cargaba tanto peso? Nos encontramos en el Parc de la Devesa. Bajo los plátanos centenarios. Con el Ebro murmurando secretos. Él llegó con una botella de cava rosado, para celebrar que el coche arranca. Pero sus ojos estaban rojos. Diego. No quise herirte. Es que... Desde que ella murió. He estado perdido. ¿Y tú? Tú me haces sentir vivo de nuevo. Su confesión fue un susurro. Y entonces... Como si el río lo hubiera bendecido. Se inclinó y me besó. Fue un beso salado. Desesperado. Con sabor a confesión y a miedo. Sus labios. Ásperos por la barba. Se movieron contra los míos con una urgencia que me dejó sin aliento. El mundo se redujo a ese banco, sus manos en mi nuca. Mi cuerpo respondiendo con un fuego que no conocía. Pero el idilio duró poco. Semanas después. En pleno verano. Con las calles de Girona llenas de turistas y el aroma de las paellas flotando en el aire. Llegó el primer conflicto. Yo había planeado una cena romántica en mi piso, judías con chorizo. Vino Priorat. Velas parpadeando en la mesa. Jorge llegó tarde. Oliendo a sudor y a algo más, perfume femenino. Sutil pero inconfundible. ¿De dónde vienes? Pregunté. Celoso sin derecho. Él se encogió de hombros. Del trabajo. Ayudando a una amiga con la mudanza. Mentira. Lo supe por su mirada esquiva. La discusión estalló como una tormenta en el Emporda. No me mientas. Jorge. ¿Es esa, amiga, la razón por la que nunca traes al niño aquí? ¿O es que te da vergüenza estar conmigo? Él se puso de pie. Derribando la silla. Tú no entiendes nada. Tengo responsabilidades. Un hijo que depende de mí. No puedo arrastrarte a este lío.
Sus palabras fueron dagas, me sentía como un secreto sucio. Un capricho en las sombras de su vida normal. Entonces, ¿soy qué? ¿Tu aventura gay mientras finges ser el viudo perfecto? Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas. Y él, en lugar de consolarme, se marchó dando un portazo. Los días siguientes fueron un infierno. Lo evitaba en el pasillo. Pero Girona es pequeña. Y el destino cruel nos cruzaba en el mercado del sábado, donde él compraba frutas para el pequeño y yo fingía interés en los quesos de la Garrocha. Una vez, lo vi abrazando a una mujer morena, su cuñada. Supuse. Y el celos me consumió como ácido. Era ella la amiga. O peor. Un recordatorio de la vida que él no podía dejar. El punto de quiebre llegó en la Festa Major de Girona. Esa noche de agosto donde los castells humanos se elevan como torres de Babel y los fuegos artificiales iluminan el cielo. Yo estaba en la Plaza de la Independencia, rodeado de amigos de la uni, bebiendo sangría y tratando de olvidar. Pero entonces lo vi, Jorge, bailando una sardana con un grupo de vecinos. Su risa resonando por encima de la música. Y a su lado, de la mano de una niña pequeña, no. Un niño disfrazado de diablo para la verbena. Su hijo. El secreto hecho carne. Riendo inocente mientras su padre lo alzaba en brazos. El shock me paralizó. ¿Por qué ahora? ¿Por qué exhibirlo frente a mí? ¿Como un desafío? Me acerqué. Ebrio de rabia y cava. Bonita familia. Jorge, ¿cuándo ibas a contarme que tu secreto incluye fiestas públicas? Él se giró. El rostro demudado. Diego. No es lo que piensas. Es la primera vez que lo traigo. ¿Quería? Normalidad. Pero sus ojos suplicaban perdón. Y en ese momento, el malentendido se cristalizó, yo. El intruso en su mundo frágil. La pelea fue épica. De esas que dejan el alma en carne viva. Tú me usas. Me besas en las sombras y luego juegas al padre perfecto. ¿Qué soy yo? ¿Jorge? ¿Tu pecado catalán? Él me arrastró a un callejón oscuro, lejos de la multitud. Y me besó con furia. Sus manos temblando. Eres todo. Pero tengo miedo. Miedo de que mi familia me repudie. De que el barrio hable. De perderlo todo como perdía ella. Lágrimas en su barba. Y las mías mezclándose. Nos abrazamos allí. Entre los ecos de los gigantes danzantes. Pero el daño estaba hecho. Los meses de otoño trajeron a Girona un manto de hojas ocres que crujían bajo mis pies como promesas rotas. Después de la fiesta, Jorge y yo intentamos reconstruir lo nuestro en fragmentos robados, un beso furtivo en el puente de Pedret. Una noche entera en su piso mientras el niño dormía en la habitación contigua. Su hijo, Pau, era un torbellino de 5 años con rizos negros y ojos como los de su padre, inocente. Ajeno al torbellino que su presencia desataba en mí. La primera vez que lo conocí, Jorge lo presentó como un amigo de papá. Y Pau me ofreció un dibujo torpe de un dragón. El mismo que tatuaba el brazo de su padre. Mira. Como papá. Exclamó. Y yo sonreí. Pero por dentro sangraba. Era el recordatorio vivo de que nuestro amor era un castillo de naipes en una ciudad de piedra. Amábamos con la intensidad española. Esa pasión que quema como el sol de la Costa Daurada. Noches de sexo febril donde sus manos exploraban mi cuerpo como si fuera un mapa antiguo. Susurrando, te quiero en catalán, te estimo, mientras el río Onyar lamía las orillas abajo. Pero los secretos carcomían todo. Jorge ocultaba nuestra relación a su familia. A los vecinos.
incluso a sí mismo en los días malos. Es por Pau. Decía siempre. Pero yo sabía que era más, el estigma de ser un hombre viudo que amaba a otro hombre en una Girona conservadora, donde las murallas medievales guardaban no solo historia, sino juicios mudos. Una mañana de noviembre, mientras el viento del tramontana azotaba las persianas, encontré una carta en el buzón compartido. Era para él. De su cuñado Ramón: Jorge, no puedes seguir con esa aberración. Piensa en Pau. La herencia de la abuela depende de que te cases de nuevo con una mujer decente. He oído rumores. Acaba con esto antes de que sea tarde. El papel tembló en mis manos. ¿Rumores? ¿Quién sabía? El pánico me invadió como una riada del Ter. Se lo confronté esa tarde. En el garaje donde todo había empezado, irónico. El coche ahora funcionaba a la perfección. Pero nosotros chirriábamos como engranajes mal aceitados. ¿Qué es esto? ¿Jorge? Tu familia me ve como una aberración. Él palideció, arrebatándome la carta. No debiste leerlo. Es Ramón. Siempre ha sido un cabrón retrógrado. Pero tiene razón en una cosa. La herencia. Si no me arreglo, Pau pierde todo. Sus palabras fueron un puñetazo. ¿Arreglarte? ¿Casándote con una mujer por dinero? ¿Y yo qué? ¿El polvo que barres bajo la alfombra? Gritábamos. El eco rebotando en las paredes. Él se acercó. Suplicante. No es por dinero, Diego. Es por estabilidad. Pau necesita una madre. Una familia normal. Normal. La palabra me escupió en la cara. ¿Normal como fingir ser hetero mientras me follas por las noches? Eso no es amor. Es cobardía. Huyó de nuevo. Y yo me quedé solo. El aceite imaginario manchándome el alma. Esa noche bebí demasiado tinto en un bar del casco antiguo, escuchando flamenco gitano que lloraba mis penas. Un amigo de la uni, Marc, me consoló con un abrazo que se prolongó demasiado. Déjalo, Diego. Hay tipos mejores. Pero su roce me repugnó, solo quería a Jorge, con sus defectos y su dragón tatuado. El malentendido se profundizó cuando, una semana después, vi a Jorge cenando con una mujer en el restaurante Canjamay. Ese rincón judío medieval con mesas iluminadas por velas. Ella era guapa. De cabello castaño y risa fácil, una arquitecta de Barcelona. Supuse por el traje. Mi corazón se astilló. Era ella la esposa decente. Corrí a casa. Empaqué una maleta improvisada y le dejé una nota: si eliges la normalidad. Adiós. No soy tu secreto. Me fui a casa de mis padres en Valencia. El ave devorando kilómetros mientras lágrimas surcaban mi rostro. Allí, en la huerta valenciana, intenté recomponerme: paseos por la Albufera. Arroces alicantinos con familia que preguntaba poco pero abrazaba mucho. Pero Jorge me bombardeaba el móvil, llamadas perdidas. Mensajes en catalán que googleaba desesperado: torna. Si us plau. No es el que penses. Ignoré todo. Hasta que una foto llegó, el con Pau en el zoo de Barcelona. El niño sonriendo con un helado en la mano. Ven. Hablemos por él. ¿Por él? El chantaje emocional me rompió. Regresé a Girona en diciembre, con la ciudad engalanada de luces navideñas y el olor a turrón flotando en el aire.
Jorge me esperaba en el aeropuerto de Gerona Costa Brava. Con el SEAT aparcado ilegalmente y una rosa roja en la mano, clásico romántico español. No es lo que viste, juró mientras conducíamos de vuelta. La lluvia repiqueteando en el cristal. Era Laura. Una colega del trabajo. Hablábamos de Pau. De escuelas. Ramón la presentó. Pero le dije que no. Que solo te quiero a ti. Sus palabras eran miel. Pero el veneno del duda persistía. ¿Y la herencia? ¿La familia? Él apretó el volante. Lucharé. Por nosotros. Creí en él. O quise creer. Las navidades fueron un bálsamo, cocinamos escudella en su cocina diminuta. Pau nos llamó papás amigos, con inocencia que derretía glaciares. Hicimos el amor frente al Belén viviente de la plaza. Susurrando promesas bajo las estrellas. Pero el telón de fondo era ominoso, Ramón empezó a llamar. Amenazando con custodias y Jorge no se enmendaba. Los vecinos murmuraban, ese viudo y el chico de la uni. Qué raro. Y yo sentía los ojos de Girona como cuchillos. El verdadero conflicto estalló en Reyes Magos. Cuando Pau recibió un regalo anónimo, un caballito de madera con una nota, para el hijo de un padre desviado. Arrepiéntete. Jorge enloqueció. Acusándome implícitamente. ¿Viste? Esto es por nosotros. ¿Vale la pena? Su pánico era contagioso. Y discutimos hasta el alba, yo gritando sobre amor verdadero. Él sobre protección infantil. No puedo perderlo. Diego. Es lo único que me queda de ella. ¿Ella? El fantasma de su mujer se interponía siempre. Un triángulo invisible que nos asfixiaba. Huyendo del caos. Propuse una escapada, un fin de semana en Besalú. Ese pueblo medieval con puentes romanos y leyendas judías. Alquilamos una casita junto al Fluviá. Y allí. Lejos de Girona. Nos reencontramos. Paseamos de la mano, audaz. Prohibido. Besándonos en rincones olvidados. Casémonos. Le dije una noche. Mientras el fuego crepitaba. Legalmente. En España lo podemos. Sé valiente. Él lloró. Asintiendo. Sí. Por Pau. Por ti. Fue el pico de nuestra felicidad. Un oasis en el desierto. Pero el desierto nos reclamó. De vuelta. Ramón apareció en la puerta de Jorge con papeles legales, demanda de custodia. Alegando entorno inmoral. Tu aventura con ese maricón pone en riesgo al niño. Escupió. Jorge lo echó a patadas. Pero el daño estaba hecho. Yo me ofrecí a testificar. A pelear. Pero él me detuvo, ¿no? Si sales. Emper. Quédate en las sombras. Otra vez las sombras. Mi rabia explotó, soy tu pareja. No tu puta secreta. Elige, o luchamos juntos. O acabamos. El silencio que siguió fue ensordecedor. Jorge eligió mal, o eso creí. 2 días después. Me enteré por un vecino chismoso, Jorge había cenado de nuevo con Laura. Para hablar de la demanda. El celos me cegó. Confronté a Jorge en el balcón. Bajo la luna llena de enero. Mentiroso. ¿Otra vez ella? ¿Vas a venderte por la custodia? Él negó. Desesperado. Es una abogada. Idiota. Me ayuda gratis porque odia a Ramón. Pero la semilla de la duda había germinado en veneno. No te creo. Se acabó. Huí de nuevo.
Esta vez a Barcelona. Al piso de Marc, quien me acogió con brazos abiertos y una botella de absenta. Olvídalo, murmuró, besándome el cuello. ¿Y yo? ¿Roto? Cedí, una noche de sexo vacío. Un rebote que me dejó más hueco. Al día siguiente, el remordimiento me devoró. Llamé a Jorge. Pero contestó Pau, papá llora mucho. Dice que te echa de menos. Colgué. Ahogado en culpa. Febrero trajo a Girona la lluvia interminable. Como si el cielo catalán llorara por nosotros. Me arrastré de vuelta. Empapado en arrepentimiento. Y encontré a Jorge en el garaje. Solo. Golpeando el capó del Seat con un martillo como si quisiera exorcizar demonios. Lo que hice con Marc fue un error. Confesé. La voz quebrada. Él se giró. El rostro surcado de lágrimas y moretones, obra de Ramón. Admitió después. En una pelea familiar. Yo también mentí. Soltó. Laura no es solo abogada. Fue mi amante antes de casarme con mi mujer. Ramón la usa para presionarme. El secreto revelado fue un terremoto. ¿Amante? La imagen de Jorge en brazos de otra mujer, antes. Pero aún dolía, me revolvió las entrañas. Por eso me ocultas. ¿Temes que sea como ella? ¿Un capítulo pasajero? Él cayó de rodillas, abrazándome las piernas. No. Tú eres mi salvación, Diego. Pero el miedo me paraliza. Mi mujer lo sabía todo. Me perdonó. Pero murió odiándome en secreto. Otra capa, culpa conyugal. Un matrimonio mixto que fingía heteronormatividad por la sociedad. Nos abrazamos en el suelo sucio, sollozando como niños en la Semana Santa. Perdóname, susurró. Y yo lo hice. Porque el amor español es así, pasional. ¿Indulgente? Trágico. Juramos transparencia, le conté cada detalle de mi noche con Marc. En los recovecos de su pasado bisexual. Planeamos confrontar a Ramón juntos. Contratar un abogado real. Mudarnos si hacía falta a un barrio más abierto como Gracia en Barcelona. Pero la vida, caprichosa como una novela de Pardo Bazán, nos tendió otra trampa. En marzo, durante la Semana Santa, con procesiones de tambores retumbando en las calles, Pau enfermó, una fiebre alta. Neumonía que lo llevó al hospital Josep Trueta. Jorge colapsó, yo lo sostuve. Pasando noches en vela en la UCI pediátrica, donde el olor a desinfectante se mezclaba con nuestro terror. No lo pierdas. Le supliqué a Dios, ateo confeso. Pero la desesperación convierte a cualquiera en devoto. Jorge me apretó la mano frente a las monjas visitantes, si sobrevive. Lo declaro todo. Seremos una familia. Pau se recuperó. Un milagro de antibióticos y rezos silenciosos. En la convalecencia. En el piso de Jorge. Nos convertimos en una unidad frágil, yo cocinando paellas suaves para el niño. Él leyéndonos cuentos de dragones valientes. Pau me llamó tío Diego. Pero sus ojos decían más. Fue entonces cuando el amor se volvió profundo. Humanizado por la vulnerabilidad. Jorge me propuso de nuevo, vivamos juntos. Al diablo la herencia. Acepté. Extasiado. Sin embargo, la traición acechaba. Ramón. Furioso por la recuperación. Filtró rumores al barrio, Jorge es maricón. Corrompe al niño. Los vecinos.
Esos catalanes de miras estrechas. Empezaron el boicot sutil, panaderías que se acababan las hogazas. Mecánicos que ignoraban el SEAT. Yo. Marcado como el seductor. Recibí amenazas anónimas, vete. Pervertido. O te echamos como a los moriscos. El acoso nos aisló, convirtiendo nuestro amor en una fortaleza sitiada. El clímax llegó en Pascua. En una cena familiar forzada en casa de Ramón en las afueras de Girona. Jorge insistió, acabemos con esto. Por Pau. Fuimos. Yo como amigo. Pero la tensión era palpable, la mesa cargada de butifarras y monjetes. Pero el aire espeso de odio. Ramón. Un hombretón con bigote franquista. Me miró como a un insecto. Así que tú eres el problema. Robas a mi hermana póstuma. Jorge explotó, basta. Amo a Diego. Y Pau nos ama a los dos. La custodia es mía. O lo declaro todo al juez. El caos estalló. Ramón me acusó de pederastia, mentira vil. Para herir. Y Jorge lo golpeó. Un puñetazo que rompió la vajilla. Pau. Aterrorizado. Corrió a mis brazos, no grites. Papá. En ese instante. El niño eligió, Diego es bueno. No lo eches. Ramón palideció. Y Laura, presente. La amante del pasado, intervino, déjalos. Ramón. Eres tú el tóxico. Fue el giro inesperado, ella. Redimida. Se alió con nosotros. Revelando grabaciones de las amenazas de su excuñado. Pero el precio fue alto. Jorge. Magullado física y anímicamente. Se derrumbó esa noche en el coche de vuelta. Lo he perdido todo, familia. Respeto. ¿Vale la pena? Su duda me partió. Sí. ¿Por qué nos tenemos? Lo besé allí. En la carretera oscura hacia Girona. Bajo la lluvia que limpiaba pecados. Pero en su silencio. Vi la grieta, el peso de la masculinidad tóxica catalana. El miedo a ser el maricón del barrio. Abril trajo la primavera explosiva. Con almendros en flor y el festival de pasión viviente recordándonos sacrificios. Demandamos a Ramón por difamación, el juez. Una mujer progresista de Tarragona. Falló a nuestro favor, custodia compartida. Pero con terapia familiar. Ganamos. Pero Jorge cambió. Se volvió distante. Obsesionado con proteger a Pau. Excluyéndome de decisiones. Es por su bien. Decía. Pero yo sentía el rechazo, otro secreto. Esta vez nuestra relación a media asta. La comprensión llegó en mayo. Un año exacto desde el garaje. Encontré su diario escondido en el SEAT, páginas garabateadas de culpa. De amor por mí mezclado con terror a fallar como padre. Diego me salva. Pero ¿y si lo arrastro al infierno conmigo? Lágrimas mancharon el papel. Lo confronté en el balcón. Con Girona durmiendo a nuestros pies. No soy tu salvación. Jorge. Soy tu igual. Deja de protegerme como a un niño. Él lloró. Confesando el núcleo, temo que me dejes por alguien sin cargas. Como Mark. El malentendido final, mi noche de rebote. Magnificada en su inseguridad. Nunca. Te elegí a ti. Con Pau. Con todo. Nos besamos bajo las estrellas. Un beso de redención. Profundo como el Ter. El verano regresó a Girona con su calor pegajoso y sus terrazas rebosantes de vida.
Pero para nosotros era un renacer. Jorge, liberado de sombras, me pidió en matrimonio formalmente en el Castel de San Narci, con Pau sosteniendo el anillo, un aro sencillo de plata, grabado con un dragón diminuto. Serás mi marido, mi compañero, el padre que Pau necesita. Lloramos. Reímos. Y la ciudad pareció aplaudir con sus campanas. Pero la humanidad del final no fue sin cicatrices. Ramón, humillado, se mudó a Lleida, dejando la herencia, una casa en la Costa Brava, como disculpa amarga. La aceptamos. No por codicia, sino para empezar de cero. Vendimos el piso viejo y compramos una masía en las afueras, con jardín para que Pau corriera y balcón para nuestras noches de vino y confidencias. Los conflictos nos forjaron, aprendí a perdonar traiciones nacidas del miedo. Él a abrazar su bisexualidad sin vergüenza. Pau creció llamándome Papá Diego. Y en las fiestas de la Merced bailábamos sardanas de tres, desafiando miradas con orgullo catalán. No todo fue perfecto, discusiones por celos residuales. Noches de duda cuando el barrio aún susurraba. Pero nuestro amor se volvió resiliente. Como las murallas de Girona que resisten siglos. Hoy, 2 años después, miro el Seat aparcado en el driveway. Ahora un monumento a nuestro comienzo. Ayudé a mi vecino a arreglar un coche. Pero él arregló mi corazón roto. En esta ciudad de ríos y secretos, encontramos nuestra verdad. El amor no es fácil. Es una batalla ganada con lágrimas y besos. Un humanismo crudo que nos hace eternos. Y mientras Pau juega en el jardín, Jorge se acerca por detrás, sus brazos envolviéndome. Te amo, murmura en mi oído. Yo sonrío, girándome para besarlo. Hasta el final. Mi dragón.